Gwyddom nad yw pethau wedi dychwelyd yn ôl i'r arferol mewn ysgolion o hyd, a bod pryderon am fylchau mewn dysgu wrth i chi fynd ati i baratoi eich dysgwyr ar gyfer aroliadau'r haf. Dyma lle gallwn ni eich helpu. Mae CBAC wedi cydweithio â Llywodraeth Cymru ac arbenigwyr addysgu i ddylunio pecyn cynhwysfawr o gefnogaeth dysgu ac adolygu, gan gynnwys mwy na 3,000 o wersi dysgu gyfunol rhad ac am ddim. Mae'r rhain yn ymdrin ac amrywiaeth eang o bynciau a thestynau tegau a safon uwch. Mae'r gwersi'n benodol, yn berthnasol i'r arholiad ac yn hynod ddiddorol. Sut gellir defnyddio dysgu cyfunol yn eich ystafell ddosbarth chi? Mae 6 strategaeth. Cylchdroi gweithfannau. Dylid trefnu'r wers yn y ffordd ganlynol ar gyfer cylchdroi gweithfannau. Gall myfyrwyr dreulio'r wers yn cylchdroi o amgylch y gweithfannau, neu gellid ei cadw wrth un weithfan ar gyfer y wers gyfan. Mae hyn yn caniatáu'r athro ganolbwyntio ar yr un amcanion dysgu wrth gefnogi grwpiau bach ar y tro, trwy fynd i'r afel a chamsyniadau, esbonio cysyniadau neu herio'r myfyrwyr hynny sy'n fwy galluog. Gellir defnyddio'r wers ar-lein i gefnogi rheini sydd angen cyfnerthu pellach, gan ganiatáu iddynt gael mynediad at y cynnwys ar eu cyflymder eu hunain. Gallai dysgwyr mwy galluog ddechrau ar wers ar-lein cyn cael trafodaeth ddilynol ar athro i herio'r dysgu. Gallai gwaith grŵp ymwneud â naillai ymarfer cwestiwn arholiad neu farcio gwaith cyfoedion. Cylchdroi labordau. Mae angen ystafell gyfrifiaduron ac oedolyn ychwanegol arnoch ar gyfer strategaeth cylchdroi labordau. Byddai rhan o'r dosbarth yn dechrau'r wers ar-lein yn y labordy, y myfyrwyr mwy o galluog efallai, sy'n meithrin gwybodaeth cyn gweld yr athro. Gallai'r athro gyflwyno'r wybodaeth i weddill y dosbarth cyn iddynt fynd i'r labordy cyfrifiaduron. Gellir defnyddio'r wers ar-lein i atgyfnerthu dysgu a chaniatáu'r myfyrwyr gael mynediad at y cynnwys ar eu cyflymder eu hunain. Gallai'r athro hefyd dreulio amser ar myfyrwyr mwy galluog i ddatblygu sgiliau. Dysgu gwrthdro. Ar gyfer dysgu gwrthdro, mae'r myfyrwyr yn defnyddio'r wers dysgu gyfunol i feithrin y wybodaeth am y cynnwys gartref cyn y wers. Bydd hyn yn caniatáu iddynt gwblhau'r gweithgareddau a'r cwestiynau o gyn-bapurau. Yn y dosbarth wedyn, gall yr athro ddefnyddio'r amser i fynd i'r afel a chamsyniadau, datblygu sgiliau trefn uwch, marcio atebion arholiad fel grŵp a chanolbwyntio ar gryfderau a gwendidau. Model hyblyg. Gyda'r model hyblyg, os oes digon o ddyfeisiau ar gael i'r dosbarth cyfan, yna gallai athrawon ddefnyddio'r holl adnoddau a ddadbrygwyd gennym i lunio cynlluniau dysgu unigol ar gyfer ei myfyrwyr. Bydd hyn yn rhoi hyblygrwydd iddynt ddysgu ar eu cyflymder eu hunain. Dysgu maestrolaeth. Mae dysgu maestrolaeth yn galluogi'r myfyrwyr i astudio ar eu cyflymder eu hunain. Maent yn gweithio drwy'r gwersi ac mae'n rhaid iddynt ateb y cwisiau'n gywir cyn symud ymlaen i'r wers nesaf. Gellid atgyfnerthu hyn gyda'r myfyrwyr yn ateb cwestiwn arholiad ac ei farcio gan athro. Dylech gytuno a radd y dylai'r myfyriwr i chyflawni cyn gallu symud ymlaen i'r wers nesaf. Dysgu atodol. Gyda dysgu atodol, gellir defnyddio'r gwersi ar-lein i barhau ddysgu tu allan i'r ystafell ddosbarth. Gellir defnyddio strategaeth hon i atgyfnerthu'r cynnwys yr ymdriniad ag ef, neu i ehangu dealltwriaeth y myfyrwyr mwy galluog drwy weithgareddau dilynol neu gwestiynau arholiad. Rhowch hwb i'ch cynlluniau adolygu heddiw. Gallwch ddefnyddio ein gwersi a'n hadnoddau dysgu gyfunol rhad ac am ddim yn adnoddau.cybac.co.uk.